loše za nama. No, u svakom slučaju, pitam ja kako to tamo funkcionira, ne nama sa Lukanaca ujedinjenom Evropom, kako sve mora biti, da nema državnih subvencija. Nije to državna subvencija, to je velik poticaj lokalne zajednice. Tamo se nije govno, nego se jeli, mislim. Županijski je interes Pruga održavali Pruga, ako ne da uđe i evo ga je prebacilo. Ja sam 95. na 96. 6 mjeseci dole bio u Kninu na ispomoći. Dole kad je Oluja prošla, onda se kao opet formirao željeznički promet, a nisu imali osobno, onda smo mi tu dolazili. Osijeka, Rijeke, Varaždina, Zagreb. Cijela stara infrastruktura u Gračacu, stara šutama okrećajski, nije velika kao, ne znam, Riječka ili Zagrebačka, ali ima. Mi smo isto u Varaždinu, da. Zapušteno. Se nekad parne lokomotive okretale s tenderima u smjeru. Imaju brojeve, nemaju ime. Onaj tunel dolje prije Zadra, Debeljaka, koji su dominirali. Ja kad sam došao još je bilo sve razmopano. Da sam su zabetonirani, to dosta ružno izgleda, ali valjda dobro. Važno je da je onda uđeš onaj cirkus od Vidinja dole. Evo dole neću. Navodno da su napisali peticiju da im je Kalmeta obećao da će preseliti Prugom. Da svi su se bespravno sagradili u koridoru od Prugom. Ako ti Pruga smeta, kaj se onda došao? Baterija na kraju. Recite, ima tu putem nešto što bi bilo interesantno za... Za slikat? Da. Evo, u Središću ima, na stanici ima, tamo je bio rampa za utovar ugljena nekad kad su bili ovi... Ali to već na stanici u Središću? Na ulazu. Tu je bivša vojarna s lijeve strane,
onda s desne ima groblje, Novo izgrađeno i kao industrijska zona. Ovdje je to kompleks vojarne i sve stoje u skladištu. Ništa nisam dogovorio da to mora upresti. Sad ovo nešto obnavlja, a koji šta obnavlja? Sad jedan dio obnovljen, druge je to malo napravili za 60, za 40. Uštede u nedjelju ne radi ove polugradnice. Da? Ne skupili čovjek koji to skupio. Mi imamo nalog, moramo sad isto osigurati da neko ne leti, onda